Di sada tingki adong ma marbadai dua kakak beradik. Ala ni parbadaan ni halak i, pola do sampe diusir kakakna i anggina i sian jabu. Dung i laho ma anggina i kaluar sian jabu. Di pardalanan male ma imana. Hape nanggo 1.000 rupiah ndang adong hepeng ditiop ibana. Tarbereng imana ma sada lapo. Masuk ma imana tu lapo i. Dung sahat imana di lapo i, ro ma nampunasa lapo i, didokkon ma tu ibana. Aha di ho ito, inna ma tu sianggian i. Tungki ma sianggian i, huhut manetek iluna. Ndang adong hepengku ito, inna. Ro ma parlapo i, didokkon imana ma. Bah, ho nian, inna. Mangan ma, mangan ma, ai nung pola gratis songon sonari sahali on, gabe mahua, inna. Ujungna dibuat parlapo i ma indahan i, dilean ma tu ibana. Alai andorang so diallang sianggian i indahan i, inna imana ma tu parlapo i. Mauliate godang da ito da. So na hutanda dope ito, alai nga dilean ito au mangan. Mauliate godang hian do pasahatonku tu ito. Hape haru kakakku so na parduli be tu au. Nga diusir au sian jabu. So na diparose be au. Hape ito na so hutanda, dilean ito au mangan. Mauliate godang di ho da ito da, inna. Mengkel ma parlapo i, senyum ma imana. Dung i didokkon parlapo i ma tu ibana. Unang banding-bandingkon au dohot kakakmi ito, inna. Songon dia pe pambahenanku tu ho ndang sebanding i songon na binahen ni kakakmi tu ho, inna. Diboto ho do ito, martaon-taon hamu rap di tingki marsahit ho, kakakmi do mangarawat ho. Molo kusut bajum, kakakmi do manggosok. Molo rotak bajum, kakakmi do manunci. Molo male ho, kakakmi do mangalompa indahan di ho. Dohot godang dope angka na asing jasa ni kakakmi tu ho. Jadi unang ala hulean tu ho sapiring indahan ito, gabe didokkon ho umburju au sian kakakmi, ninna parlapo i ma tu sianggian i. Dung i diallang sianggian i ma indahan i. Sidung imana mangan, mandok mauliate ma imana tu parlapo i, mulak ma imana tu jabu. Dung sahat imana di harbangan ni jabuna i, dibereng imana ma tutu, nga tarpaima be kakakna i di harorona i. Masuk ma imana tu pintu ni jabu i. Manigor ditomu kakakna i ma anggina i tu pintu i. Idokkon kakakna i ma tu anggina i. Bah, naung ro do ho anggi, mandi ma ho, asa mangan, ai nga mangalompa au, inna, nga male be ra ho, inna. Unduk ma anggina i tungki, huhut manetek ma iluna. Disolsoli ma sude pangkataionna dohot pangalahona maradophon kakakna i. Dihaoli imana ma kakakna i. Lapatan ni ceritangku, angka dongan, songon on do. Di bagasan parngoluon on, jotjot do hita mangalupahon 1.000 kebaikan naung martaon-taon tajalo sian angka dongan, sisolhot, keluarga, anggi, suami, istri, dohot angka keluarga sisolhotta na jonok tu hita. Sering do talupahon kebaikan na binahen ni nasida tu hita. Ala tajalo sada kebaikan na gelleng di bagasan tingki i, di saat kesusahan hita. Di saat na kesusahan i hita, tajalo sada bantuan na gelleng. Gabe talupahon do saluhutna sude angka kebaikan na martaon-taon naung tajalo sian angka sisolhot na humaliang hita na jonok tu hita. Di portibi on ndang adong na sempurna. Di portibi on ndang adong dope na singkop. Adong do tingkina hita mandok mauliate tu nasida, i ma tu jolma na mangalehon bantuan di bagasan tingki i, bantuan na gelleng i. Alai ndang gabe lupahononta saluhutna bantuan na balga na martaon-taon tajalo di na humaliang hita, di angka sisolhotta na jonok tu hita. Manang na boha pe, jolma sisolhotta i do sogot na gabe boi donganta marsisungkunan. Ndang na mandokkon au gabe ndang hamauliatehonon sumbangan manang na bantuan ni dongan na mangalean tu hita na gelleng i, tetap do hamauliatehonon. Alai dengan satu catatan, ingkon tetap do ingotonta hinauli dohot hinadenggan ni angka saudara na humaliang hita naung tajalo, ndang gabe lupahononta i. Alana jotjot do di bagasan parngoluon on, di angka pardonganon naung tabangun martaon-taon, di angka persahabatan naung tabangun martaon-taon. Holan ala ni hata sangkababa na pedas, boi do gabe sursar pardonganon naung tabangun martaon-taon. Suang songon i do tong bermasyarakat. Di na bermasyarakat pe hita naung tabangun kerjasama na denggan, Jotjot do tutu gabe sursar sada punguan on holan alani masalah na gelleng na so penting. Nang songon i do nang angka na berkeluarga, bertetangga, nang bermasyarakat. Jumotjot do hita marsoal holan alani masalah na gelleng. Jadi molo boi angka dongan, di hita saluhutna, masalah na balga i tapagelleng ma, masalah na gelleng i tahapushon ma. Ai hinauli dohot hinadenggan ni di na kehidupan on, uli do ngolu i ndang na ala na singkop di hita. Alai boi do i uli molo rap hita mandalani. Indah do i, uli mansai uli. Boi hita betah di sada-sada inganan, ndang na ala na singkop disi manang na hidup mewah disi. Alai boi do hita betah disi ala adong dos ni roha. Jotjot do hita lilu jala lupa, talupahon do masalah na balga, pengorbanan na balga, kebaikan na balga, holan alani kebaikan na gelleng. Alana molo tapingkiri do di portibi on, na laho salpu do sude. Di saat laho ibana sian lambungta, disi pe asa tasadari, hansit do hape na hamagoan, hansit do na kehilangan. Di saat mandao hita sian lambungta, disi pe asa tasadari, hansit do hape molo so adong ibana di lambungta. Molo tabereng na holom, tapingkiri ma, berarti sangat berarti do hape hatiuron. Alana mansai denggan do saluhutna. Molo tasirami do on, tasulami dohot hinauli ni dos ni roha, dohot hinauli ni na satahi dohot na saoloan. Fakta do on mandokkon di portibi on. Jotjot do talupahon angka saudaranta, keluarganta, sisolhotta, ala adong na tatanda jolma na boi manogu hita, gabe holan pambahenan ni jolma na boi na manogu hita di bagasan tingki on, i do na taingot. Alai anggo angka budi ni angka sisolhot dohot angka keluarga na humaliang hita na salaon martaon-taon, jotjot do talupahon. Jadi pesanku dongan, ndang na mandokkon ndang boi hita mandok mauliate tu jolma na manogu hita di saat kesusahan i. Tetap do hita mandok mauliate tu nasida. Alai unang gabe talupahon budi ni angka sisolhot, budi ni angka saudara na bertaon-taon rap dohot hita, ingkon tong do ingotonta ngoni, jala ingkon tong do i tartanom di pingkiran, di rohanta.